Oke teman-teman, kali ini mobil truk akan mengangkat pasir. Oke teman-teman, kali ini mobil truk akan mengangkat pasir. Iya, ada banyak mobil teman-teman. Nah, ini kita akan mengambil pasir. Wah, larinya kencang teman-teman, hampir nggak bisa dikejar. Aduh, tinggal teman-teman, ada tinggal di belakang teman-teman. Putar teman-teman. Aduh, ada suara telolet teman-teman.